Tu jest kulka. Wiem. Mam. Tak. Tu nie dosięgniesz, tak? Proszę. I tu jest. Jeszcze jedna. To też. I tu jest. Tu jest. Tu. O. I tu jest. Tu. O, ta jest B. Co? To. Mam. Co to było? Ijo. Ijo, tak. Tu jest. Jest. I. Uciekła? Tu jest. No, nie szkodzi, niech sobie leży. A to? O, to jest B. Jest. To? Pokaż tatusiowi, ile masz kulek już? Tu masz. O, uciekł. Tata. No uciekła, nie ma, no chodź, chodź. Mam. No masz. Uważaj, uważaj. Oj, uważaj. Tak. Co to, no? To gałązka jest. Co to? No już. Co? Pokaż tatusiowi, ile masz kulek. Pokaż. Ale kulki. Mam. Masz. Dasz? Oj, uciekła. I nie mam. I niania też ma kulki. Osia. Osia tam jest. Oho, ho. Osia. Uważaj, bo Osia gryzie, tak? Osia. Asio, musio. Tata. Asio, Osio, Asio. Nie ma. Nie ma, poleciała. Osia. Osia, tak. Ci. Cik robi, no i boli później, tak? No, idziesz na górę? No, uważaj. O. O, opa. Czekaj, czekaj, stój, stój, stój. Daj ci drugą rączkę. Hop. O kupa. Kupę robisz? Kupa. No to rób kupę. Nic nie ma. Nie ma kupy. Ale kwiatuszki pachną. Zobacz, jakie kwiatuszki. Idź powąchaj kwiatuszka. No, powąchaj kwiatuszka. Tatuś poczeka tutaj. O, jaki śliczny kwiatuszek. Daj. Daj. No daj. Kulki dasz tacie, tak? A niania ma kwiatuszka. Uciek. Uciekły kulki, tak. Uciekły tacie kulki. No. No tam są kulki, tam.
Idziemy. Powąchaj kwiatuszka ładnie. Chodź. Co tutaj jest, nianiu? Kwiatuszki, tak? No co byś chciała? Chcesz urwać kwiatuszka? Daj mi tego, tak? Śliczny kwiatuszek. Kulki? No kulki poszły sobie, Lulu. No. Gagam. Gagam jest? Gdzie jest Gagam? Tu jest. Tam jest Gagam, na ławce. Czekaj, tatuś ci pomoże zejść. Hop! Leć do Gagam, leć. No, uciekł. Jest jeszcze, tak. No, idę. O, Gagam, łap go. Nie? Jest. No tam jest, no. Gdzie jest? No, uciekł. Tata. Słucham. No, idę. Gdzie jest? No co, ale kto gdzie jest? Gdzie jest? A kogo szukamy? O, Kulka, tak? Kulkobranie. tu jest. No tam też są śliczne, czerwone kulki. Pokażesz tatusiowi, jakie masz kulki? Pokaż. Ale No, a ta druga? Pokaż tą drugą rączkę. daj. O, daj. No, śliczne. Jania? Wyślij tatusiowi buziaczka. Wyślij buziaczka. I zrób pa. Zrób tak, pa. Papa. Tak. Papa. Papa, gam, papa. Papa. Poszedł spać?